Merhabalar, ben Yüksel, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çok güzel bir yelek çalışması yapacağız. Spor görünümlü, günlük kullanım için hem şık hem kullanışlı, kapüşonlu ve cepli olacak yelek. E, Kalın ipler kullanırsanız bu modelde güzel duruyor. Bu bilinen bir markanın ihraç fazlası iplerinden yünlü bir ip ve e, 10 numara 6 milim tığ kullanıyorum. Şimdi zincir çekerek bir tane ön parçaya başlayalım. ...31 ilmek üzerinden öreceğiz. 33 tane zincir çekiyorum. Bol bol sıkmadan geniş geniş 33 tane zincir. 1, 2, 3 tane zinciri atlıyorum. Dördüncü zincire ikili trabzan. Ve sıranın sonuna kadar 31 adet trabzan örüyoruz. Sıkmayalım örgüyü de, gayet gevşek. Çok sıkıysa eliniz yarım milim daha geniş tığ kullanabilirsiniz. Yani 6,5 milim, 7 milim kullanabilirsiniz. Çok sıkı bir örgü olmasın. Otuz ve son zincire 31 trabzan. 3 zincir, ikinci sıraya geçelim. Bu bir trabzan, yanındaki trabzanın üzerine ikinci, 3 trabzan ördükten sonra yanındaki trabzana bu şekilde batıyoruz. Ortasında. Boşluktan batıyoruz. Tabi uzatıyoruz ilmeği. Bu şekilde. Sonra yanındakine 5 tane trabzan örüyoruz. Ve 5. Sonra gene yanındaki trabzana, yine ortadan, şöyle boşluktan uzatıyorum ilmeği. Gene 5 trabzan. Örgü çok yumuşak olması gerekiyor. Sıkı bir doku örmeyin, güzel olmuyor örgüde. İpliği kendi haline bırakarak sıkmadan daha güzel oluyor. 2, 4, 5 trabzan, sonra gene yanındaki trabzana gene ortadan batıyoruz. Şöyle. İlmeği uzatıyorum. İkili trabzan. Gene 5 trabzan. Yanındaki trabzana gene ortadan batıyorum. Uzatıyorum ilmeği ve ikili trabzan.
yanındaki trabzana gene ortadan uzatıyorum ve ikili trabzan. Burada 3 tane trabzan var. Başlarken 3 trabzanla başlamıştık. 3 trabzanla bitiriyoruz. Şuradaki zincirle çıktığımız trabzanı unutmayalım. Şuralarda dışarıdan batarak bir boyut kazandırıyoruz. Kalınlaştırıyoruz şuralardaki ilmekleri. Şimdi 3 zincir. Şuradaki görüntüyü gene aynı örgüde tutmamız gerekiyor. O yüzden gene 3 trabzanı örüyorum düz. Şimdi şuradaki boyutlu trabzanı öreceğim. Doluyorum. Bu sefer şöyle alıyorum. Buradan. Çünkü şuradaki kabartma görünüm ön yüzde. Onu korumamız gerekiyor. İlmeği uzatıyorum ve ikili trabzan. Devam ediyor. Biliyorum renkli olduğu için, karışık olduğu için çok fazla gözükmüyor. Şurada şöyle alıyorum. Uzatıyorum ve örüyorum. Buralarda kabarık duran ilmekler. Ve bu şekilde devam ediyor. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar aynen örüyoruz. İp çok koyu renkti. O yüzden açık renkle devam etmek istedim. Çok görünürlüğü iyi olmadı çünkü. 31 trabzan üzerinden, ilmek üzerinden devam edeceğiz. O yüzden 33 tane zincir çektim. 4. zincire batarak 31 trabzan ördüm. Sonrasında 3 trabzanı normal ördüm. Bir tane ortadan batarak. 5 tane normal, bir tane ortadan batarak. Bu şekilde 3 tane trabzanla bitirdim. 3 zincirle dönüyorum. Şu ilk trabzan, ikinciye hemen batıyorum. Baştaki sabit 3 trabzanı örüyorum. Sonra şuradaki görüntüyü devam ettirmek için gene uzun trabzanın içine batıyorum. İlmeği uzatıyorum. Bu şekilde devam edecek uzun trabzanlar. 5 tane trabzan, ve şuradaki uzun trabzanın ortasına batarak sonra gene 5 tane normal, bu şekilde devam ediyorum. Gene örgünün düz tarafındayız. 3 zincirle ilk trabzanı örüyorum. 2 trabzan daha, baştaki 3 trabzanı örüyorum. Gene şu ortadan batarak
uzun trabzanları devam ettiriyoruz. Yani basit olan deseni bu şekilde örerek bitime kadar, örgünün bitimine kadar aynen devam ediyoruz. Gerçekten basit bir desen ama hoş duruyor. Bittikten sonra güzel bir desen oluşturacağını düşünüyorum tamamında. Aynen bu şekilde devam ediyorum. Böyle bir parça. Bundan bir parça daha öreceğim. 2 tane ön. Bir tane de arka örüyoruz tabii ki. Onun da ilmekleri bunun tam 2 katı. Yani 31, 31, 62. Onun da ilmek sayısı 62 olacak. Şimdi 2 tane ön parçayı bitirip sonra arka parçaya geçelim. Kalın ip kullanarak basit bir örgüyle hemen bitiriverdim. Gerçekten elinize aldıktan sonra örmesi çok kolay, çok güzel ilerliyor. Bu şekilde 2 parçayı ördüm. Hatta arka parçayı da ördüm. Şimdi fikir vermesi açısından ölçü vereyim. Yoksa yani tamamen sizin ölçülerinizle alakalı. 62 santim uzunluğu, genişliği şöyle 23,5, şöyle 23,5 santim. Arka 61 ilmek üzerinden ördük. Ön parçaları 31 ilmek üzerinden örmüştük. 31 zincir çekip 2 tane fazla 33 zincirle 4. zincire batarak 31 trabzan örmüştük. Bunda da 61 trabzan üzerinden öreceğiz. 63 tane zincir çekip gene 4. zincire batarak trabzan sayısı 61 tane olacak. Bu şekilde arkayı da tamamlamış oluyoruz. Uzunluk aynı. Genişlik 47 santim. Cep de ördüm. Bir tanesinin, diğerini şimdi birlikte öreceğiz. Ama gene bu koyu renk olduğu için bir açık renkte göstersem daha iyi olacak. Şöyle kafes olarak ördüm. Değişik dursun diye. Şöyle gösterebilirim nasıl durduğunu. Şu şekilde. Çok hoş duruyor gerçekten. Bunları da örgü bittikten sonra dikeceğim. Şimdi arkayı, önü omuzlardan dikerek tutturuyorum ve kapüşon tarafını yapıyoruz. Ön parçaları ve arkayı bu şekilde üst üste koyup 24 santimde genişliği ön parçaların, 12 santimi yakaya, 12 santimi omuzlara verdim. Şurayı da diktim. 12 santimi de bu şekilde diktim. Şimdi burayı dikelim. Şu kısım kapüşon olarak örmeye devam edeceğiz. Omuzları da nasıl diktim hemen göstereyim. İşaret aldığım ilmekler aynı, karşılığı aynı ilmekler. Şöyle ilmeğin, şu bütün olarak görünen ilmeğin dış kanadını ve karşı ilmeğin de dış kanadını alıyorum. Şunu içeride bırakıyoruz. Bir kere daha üzerinden geçiyorum. Sonra gene ilmeğin dıştaki kanadını, bu ilmeğin de gene şöyle değil, dıştaki kanadı. Çok çekmeden bu şekilde dikiyoruz.
Evet, dikişi de tamamladım, omuzları. Yan dikişleri hala yapmadım. Bunu kapüşon bittikten sonra dikeceğim. Şimdi 12 santim bu taraf, 12 santim bu taraf, 24. 24 de arka kısımda var kapüşon için, 48 santim. Kapüşona da zaten ortalama 50 santim yetiyor. Bu da çok büyük bir beden olmadığı için 48 santim yeterli. Şimdi hemen ipi bağlayıp kapüşona devam edelim. Şimdi şuradan başlayalım. Şunu da şöyle alalım. Üç zincir ve trabzan. Deseni aynen devam ettiriyoruz. Uzatıyoruz ve ikili trabzan. Devam ediyoruz. Beş trabzan. Şimdi şuradaki uzun trabzana uzatıyorum ve ikili trabzan. Devam ediyorum. Birinci sırayı ördük kapüşonda. Şimdi çeviriyorum. İkinci sırada desen aynen devam ediyor. 3 zincir, yanına trabzan, yanına trabzan, 3 trabzanı ördük. Şimdi şuradaki uzun trabzanları unutmayalım. Deseni bozmayalım. Şöyle batıyorum dışarıdan, uzatıyorum ve iki kere de çıkıyorum. Yani ikili trabzan. İpi de şöyle arka tarafa bırakalım. Şöyle. Bazen arada ekler çıkıyor. Beş trabzan. Şimdi uzun trabzana şöyle ortadan batıyorum, uzatıyorum ve ikili trabzan. Aynen örgüyü nasıl başladıysak o şekilde kapüşonu da örüyoruz. Desen devam ediyor. Kapüşon bitene kadar. Kapüşon yüksekliğini şöyle şuradan başladık ve 30 santim yeterli oldu. Genelde ortalama 30 santim yetiyor. Sonra orta noktasından birleştirdim. Şurada omuzları diktiğim gibi diktim. Kol için 18 santim yeterli. Bu tabii ki sizin ölçünüzle alakalı, fikir olsun diye söylüyorum. Şöyle 18 santim şuradan itibaren yan kısımları da dikiyorum. İsterseniz yırtmaç da bırakabilirsiniz yanlardan. İsterseniz tamamını da dikebilirsiniz. Cebi biraz farklı ördüm. Yani şu uzun çizgilere enine çizgi ekledim ve kutucuklar halinde görüntü oluştu. Şöyle uzun trabzanın hemen dibinden aynı şekilde burayı da uzun trabzanın hemen dibinden dikerek şu şekilde
tam dibinden ilmek alıyoruz. Şuradan da en fazla 2 tane ip alıyoruz. Gene dibine ve şu uzun çizginin hemen dibinden dikerek desenin devamlılığını sağlıyoruz yani. Şimdi cebi nasıl ördüm onu göstereyim. Tabi bilenler için basit ama bilmeyenler için gerekli oluyor. 27 zincir çekiyoruz. 6 trabzan buraya, 6 trabzan buraya. Çünkü uzun trabzanların dibine birer tane dikiyoruz. Şu birer tane trabzan dikişe gidiyor. O yüzden 6 6 12 22 23 24 25 trabzan üzerinden öreceğiz. Bir tane de fazla çekiyor, 2 tane de fazla çekiyoruz. 27 zincir çekiyoruz. 27 zincirden sonra 4. zincire batıp burada 25 trabzan örüyoruz. Aynı örgüde yaptığımız gibi 5 değil 6 trabzan cep için. Bir uzun trabzan, 5 trabzan, bir uzun trabzan, 5 trabzan, bir uzun trabzan ve 6 trabzan. Şimdi 3 sıra ördükten sonra 4. sırada yine 3 zincir. Burada da şuradaki görüntüyü oluşturmak için şu yanındaki trabzana gene böyle ortadan batıyoruz. Bu sırayı böyle örüyoruz. Uzun trabzanı gene uzun trabzan olarak devam ediyoruz. Bu çizgi hiç bozulmuyor. Gene devam ediyorum. 1 2 3 sıradan sonra şuradaki çizgiyi oluşturduk. Sonra 1 2 3 sıra daha ördüm. Şimdi gene bu sefer bu taraftan oluşturacağız çizgiyi. Bu taraftan olacağı için çizginin şöyle alıyoruz. Şimdi uzun trabzanı gene aynı şekilde devam ettiriyoruz. Uzun trabzanlar hiç bozulmadan örgünün başlangıcından bitimine kadar bu şekilde devam ediyor. Gene aynen devam ediyorum. Dört kutucuk, 4 kutucuk. Şimdi ben devam ediyorum dikmeye. Şuradaki örgüyü uzun trabzanın dibine, mümkün olduğu kadar şu kabartıyı bozmadan dibine batıyoruz.
Örgü zaten kalınca bir dokusu olduğu için şu kenarlara hiçbir şekilde bir sık iğne ya da başka bir örgü gerektirmedi. Bu haliyle çok daha güzel duruyor çünkü. Düğme ben daha çok kahverengi istedim ama düğme bakarken içindeki renkler iple birebir aynı renklerde düğme buldum. O yüzden de bunları aldım. Yani koyu renk ve açık renk birebir aynı. Zaten eskitilmiş blue jean görünümünde bir ip. Açık renkli, koyu renkli, mavi karışık, lacivert var içlerinde. Çok güzel bir ip gerçekten. Düğmeler de renkleri birebir uydu. Şimdi iliğini hemen göstereyim. Kenarlara sık iğne yapmadığım için sadece birit yapıyorum. Şurada bir tane son birit kalmıştı yapılacak. Onu göstereyim hemen. Tam karşılığına şöyle 2, 4, 6, 8 şurası. Şöyle 8 sıra var aralarında. Hemen buraya bağlıyorum ipi. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle düğmenin içinden çok gevşek çıkmaması lazım. Yani biraz şöyle bakın. Bol durmayacak. Çok da sıkmayacak. Bu şekilde. Şurada bir sıra atlayıp yani şu sıranın başına bağladım. Aynı sıranın sonuna bağlıyorum. Sıkılaştırıyorum ve kesiyorum. Bu kadar. Bunu da içinde kaybediyorum. Hatta tekstil boyası varsa yapıştırabilirsiniz de hiç çıkmaz. İlikleri de bu şekilde tamamlamış oldum. Beden ölçüsü 34-36. Ben bunu baştan söylemeyi unuttum. 34-36 beden için gayet güzel bir ölçü oldu. Ama özellikle 36 beden için. Şimdi görsellerini hemen hazırlayıp videonun arkasından ekleyeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım gene emeğinize değen videolardan biri olmuştur. Videolarımı beğeniyorsanız bundan sonrakileri de izlemek isterseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.